الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou pe gagn enn lokazion ankor partisip dan mehfil milad Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Se enn mwa Rabiul Awwal ki Mousalman Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou konsakre li espesialman a lavi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski Rabiul Awwal, li rapel nou Nabi Karim so lavi, komansman ziska lafin. So nesans ladan, bann premie sign wahi ladan, hijrat ver Madina Munawwara ladan, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so wafat osi dan lemwa Rabiul Awwal. E depi komansman Rabiul Awwal, nou gagn bann lokazion dan diferan landrwa, dan form majlis, e answit dan form mehfil milad Yawmun Nabi, asiste bann mehfil, bann program. E li inportan ki dan nou bann program, fode pa ki nou vini, nou fer inpe ler, nou ale, nou gagn inpe tabarrouk, inpe sirni, nou al lakaz. Inn le moman ki sak program ki nou ale, pa selman Yawmun Nabi, me sak program ki nou ale, nou sorti avek kiksoz. Ena plizier fason nou kapav profite. Si nou al dan enn mehfil, nou samil ladan avek sinserite, avek iman. Si, akoz nou prezans dan sa mehfil la, si arive Allah inn pardonn nou bann gouna, alor nou dir, be, nou gagn kiksoz. Nou ti vinn dan mehfil la avek boukou gouna, Allah inn pardonn nou bann gouna. Oubien si nou rant dan enn mehfil, nou iman inn konsolide. Si zame arive ena bann dout dan nou latet, sa dout la inn ale. Oubien nou al dan enn mehfil, nou aprann enn ayat Koran, enn hadis, enn konsey, enn zikr, enn dua, nou dir omwin nou sorti avek kiksoz. Alor, sak mehfil, li bizin rann nou boukou pli for ki nou ti ete avan, boukou pli ferm, boukou pli sinser e boukou pli pirifie ki nou ti ete avan. E si nou kontigne koumsa, li pou amenn enn dibien, san dout li pou amenn enn dibien dan noumem, li pou amenn enn dibien dan nou bann zanfan, dan nou bann zenn, enn dibien, enn khair dan nou lakaz, dan nou sosiete. Parski se sa Nabi Karim so mision. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini, Koran pe explik ki Nabi Karim inn vinn fer. Koran kler lor la, Allah Rabbul Alamin, plizier plas, li koz Nabi Karim so mision, li dir, "Yatlu alayhim ayatik." Ibrahim alayhi salam ti fer dwa, "O Allah, anvway enn rasoul dan mo desandan, enn rasoul ki pou vinn resit to bann ayat devan bann dimoun. Wa yuallimuhumul kitaba, e li pou ansegn bann la liv, kitab, wal hikma, e li pou ansegn bann la hikma, lasazes." Kitab e hikma, kitab se Koran, e hikma se kouma nou pou fer amal lor Koran. Alor, lerla bann oulama dir hikma se sunna de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou pou bizin viv Koran dan nou lavi pratik. Alor, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Apre sa, Allah dir, "Wa yuzakkihim." Nabi Karim inn vini pou pirifie bann dimoun. Alor, Nabi Karim, dan so program tarbiyat, ki'nn dire pandan 23 bann ane, Koran pe desann, Nabi Karim pe transmet Koran, pe explik Koran, kouma pou fer amal lor Koran, ki nou bann ibadat e kouma nou bizin akonplir nou bann ibadat, ki kiksoz halal, ki kiksoz haram, ki jaiz, ki pa jaiz. Nou manze, bwar, nou labiyman, nou maryaz, nou mayat, nou bann difikilte, nou bann bon moman ki nou gagne dan nou lavi, kouma nou bizin konport nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn explik tou. E enn parmi bann leson ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer, sa Koran ki Nabi Karim inn kite pou nou, nou pou trouv boukou bann ayat Koran konsakre a dwa ki enn mousalman fer avek Allah. Boukou ayat Koran. E koumsamem dan bann hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan boukou bann hadis, li'nn ansegn kouma nou bizin fer dwa e ki dwa nou bizin fer e ki bann moman nou fer sa dwa la, pou ki Allah fer koboul nou dwa. Ziska dan bann liv hadis, nou pou gagn enn sapit spesial, Kitab ud-Da'awat. Enn sapit ki pe koz bann dwa ki Nabi Karim ti pe fer oubien Nabi Karim inn ansegn fer. Parmi bann dwa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, kan li pe koz konsernan dwa, li'nn explik nou boukou bann konsey ki li'nn done pou ki nou met noumem dan enn leta ki Allah fer koboul nou dwa. Bann kondision. Par exanp, enn parmi bann kondision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dabor, li'nn rekomann nou, li'nn ankouraz nou de fer dwa, ziska ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun li pa fer dwa avek Allah, Allah Rabbul Alamin oule pini sa dimoun la, lakoz sa dimoun la, kan li pa pe fer dwa, koumsi li arogan, li pe anvi montre ki mo pa an bezwin de Allah Rabbul Alamin. Allah pa apresie sa. Par kont, kan enn dimoun fer dwa, Allah li apresie. Ziska sertin bann awliyaullah, zot dir parfwa enn dimoun li fer enn dwa, telman Allah apresie sa dwa la, alor Allah Rabbul Alamin pa donn dimoun la seki li pe demande dan so dwa, zis pou ki dimoun la kontigne fer dwa, parski Allah pe apresie sa, e Allah rezerv letou pou donn li so rekonpans dan axirat. Alor, kan nou pe fer dwa, si zame arive nou pa pe trouv lefe la, fode pa ki nou al krwar ki Allah pa pe fer koboul nou dwa. Non, se pa sa. Nabi Karim dir, ena trwa fason Allah fer koboul dwa. Enn, seki ou pe demande la, Allah li donn ou sa, enn. Ou demann lasante, ou ti malad, ou demann lasante, Allah inn donn ou lasante, li donn ou seki ou demande. Deziem, Nabi Karim dir, ou demann enn kiksoz, Allah pa donn ou sa, me dan so plas, Allah donn ou enn lot kiksoz, parski Allah kone ki sa lot kiksoz la meyer pou ou. Par kont, seki ou pe demande la, ena enn problem, ena enn maler pou ou ladan. Alor, kan Allah pa pe akord ou seki ou demande, an realite, Allah pe fer enn dibien pou ou. Allah pa pe donn ou sa parski ena enn problem, ena enn maler pou ou ladan, ki ou pa pe konpran, ou pa pe trouve. E trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ni Allah donn li seki li demande, e ni Allah donn li enn lot kiksoz dan so plas. Me Allah li rezerv li dan meydan Hasr. Allah kone sa dimoun la, li pou ena sertenn difikilte dan meydan Hasr. E sa ler la, li napa pou ena neki la li. Alor, Allah rezerv sa dua ki li fer la, Allah pa'nn akord li, Allah rezerv sa, e dan axirat, Allah donn li so rekonpans pou sov li depi dan difikilte dan axirat. Seki vedir, la osi, ena enn xayr pou nou ladan. Alor, dua, nou kontigne demande. E ena sertenn dua ki nou bizin li dan enn moman spesifik. Par kont, ena sertenn dua, touletan nou bizin li. Enn dimoun ris, enn dimoun pov, lazourne, lanwit, touletan nou bizin li. Li pena enn kestion, bon, sertenn tan mo bizin li, apre sertenn tan mo pa pou bizin li. Ena sertenn dua. Par exanp, kan nou dir soura Al-Fatiha, se enn dua. Me nou touletan an bezwin de sa dua la, parski touletan nou ena pou res ferm lor semin drwat. Alor, regilierman, nou bizin fer li kom dua. E koumsamem, par exanp, namaz termine, nou dir, "Allahumma anta salam." Nou pe demann lape avek Allah Rabbul Alamin. Parski lape, enn dimoun an bonn sante osi bizin lape, enn dimoun malad osi bizin lape. Enn dimoun ris bizin lape, enn dimoun pov bizin lape. Enn zenn bizin lape, enn ris bizin lape. Alor, Nabi Karim inn ansegn enn dua, apre namaz, ou fer li dan enn fason ki enn dua ki tou dimoun bizin li, enn misie, enn madam, enn dimoun edike, enn dimoun pa edike, tou dimoun bizin dua la. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام. O Allah, gard nou vivan avek lape. Kan nou dir gard nou vivan avek lape, an dot mo, nou pe dir, o Allah, gard nou vivan dan to proteksion kont azab dan dounia e dan axirat. Se enn gran dua. E koumsamem, finn ena enn sertenn bann lokazion. Salam alaikum. खैरियत? आप नीचे बैठेंगे, थोड़ी देर के लिए आप ज़हमत गवारा करें, थोड़ी देर के लिए। Alor, enn parmi nou bann oulama, oustad de plizier nou bann zelev, de bann houfaz, inn arive, inn fer dua. Allah Rabbul Alamin, atraver li, Allah fer xayr pou Musalman Ahlus Sunnah wal Jamaa a Moris. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan diferan lokazion, linn ansegn bann dua. Alor, finalman, be, Adil inn deside, e se vreman enn bon lide. Mwa, mo dir, si kapav fer li tou le mwa, set fwa si, enn premie, inn fer li enn sel kote, me ti kapav fer li de kote pou pa perdi lespas. Alor, met bann dua oubien bann konsey, tou le mwa, si tou dimoun dan basti la gagn enn paz koumsa, zot aprann li, me selman nek aprann li avek enn niyet, pou met li an pratik, fer amal lor la, lerla ki ou pou trouv lefe la. La, li, kouma dir, zis enn taviz pe donn ou la, la, la. Li zis, kouma dir, enn taviz pe donn ou, li zis, kouma dir, enn lordonans la. Ou pran lordonans la, ou ale, ou poz li lor tablet, mo frer, mezami, ou pou bien, ou ti bizin pas lafarmasi, pran medsinn la, servi medsinn la, kouma inn dir ou servi li, lerla ou ti pou bien. Me ou, ou pran li, ou pe poz li lor tablet. Alor, be, adin, apartir sa mwa la, la, li osi inn koumans fer dwa taviz. Alor, li pou donn ou regilierman toulemwa taviz, ou kapav gard li, plastifie tou. Ou kapav gard li lakaz, anprint li. Anprint li e fer dwa la. Premie dwa ki mansione ladan, se enn dwa inportan, sirtou dan nou lepok. Ou kone valer dizour la, boukou dimoun pe tom malad. Boukou dimoun. E parfwa, ena bann malad ki, kouma dir, zame nou ti tande mem malad. E lasante, definitivman, inn vinn enn de pli gran komers pou lemoman la. Tou zafer ki ou ale la, minimem, li dir ou fer trwa tes. Enn fason pou li gagn ou kas la, la. Wi, minimem, li dir ou trwa tes. Si ou al dan enn klinik, premie zafer, li pou dir ou bizin admet. Parski si ou pa admet, li pa pou gagn kas. Mem si ou ti kapav bien avek enn Panadol, li pou dir ou non, ou ena enn zafer grav la, bizin fer tes, e ou bizin admet. Alor, minimem, li gard ou 2 zour, 3 zour, kouma dir, li pintir ou bien, li fer ou zoli, ou vinn lakaz. Li pintir ou bien mem. E san dout, sa bann dimoun la pou al rann kont devan Allah, sou par sou, zilm ki zot inn fer avek bann dimoun. Masak. Alor, Nabi Karim inn ansegn enn dwa, paret dan plizier koleksion hadis, dan Sunan Abi Daoud, dan Jami at-Tirmizi, hadis la inn paret, Sunan Abi Daoud, inn donn nou referans. Alor, avan ki ou koumans fer amal lor sa taviz la, alor pran referans la, met li lor portab sharif, chek li avan, si seki Bayadin inn donn ou la, li genuine, lerla ou met li an pratik, sinon, kouma dir, met li dan enn kwin. Akoz sa inn donn ou referans la. Alor, Nabi Karim dir, selwi ki inn al rann vizit enn dimoun ki malad, e si arive dimoun la so lamor pa'nn ekrir avek sa malad la, Allah pa'nn ekrir dimoun la so lamor avek sa malad ki li ena la, Nabi Karim dir, selwi ki inn al rann vizit sa dimoun la, si li'nn lir li set fwa, Allah pou donn shifa sa dimoun la, pe inport ki malad li ete. Parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pena nanye pli vre ki sa. Pena nanye pli vre ki sa. Si zame arive nou pa'nn trouv lefe la, mankman la kapav vinn dan nou, me pena mankman dan parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Seki Nabi Karim inn dir sa mem. Parski kan Nabi Karim inn dir sa, li pa'nn dir par li la li, se Allah Rabbul Alamin ki'nn inspir li, ki'nn ordonn li pou dir sa, parski Koran dir nou, "Ma yantiqu anil hawa." Nabi Karim, li pa koz nanye par li, li. Kan li gagn lord pou transmet enn zafer, lerla li transmet. Alor, inn donn nou enn dwa ladan. Dwa la se, "As'alullahal azim." Lir li enn kou zot tou. Si kapav partaz li. Si kapav partaz li la. "As'alullahal azim, Rabbal arshil azim. As'alullahal azim, Rabbal arshil azim." Dir li enn kou. Mo tann motosiklet, mo pa tann dwa. Redir li. Ay. "As'alullahal azim, Rabbal arshil azim." Ou'nn aprann li, aster ena enn ti mo ankor, "an yashfiyaka." "An yashfiyaka." "As'alullahal azim, Rabbal arshil azim, an yashfiyaka." Alor, Nabi Karim dir, selwi ki lir sa dwa la set fwa kot enn dimoun ki malad, si arive Allah pa'nn ekrir dimoun la so lamor avek sa malad la, par barkat sa dwa la, li pou reysi trouv gerizon, inshallah. Sa se enn dwa. E deziem dwa, Enn dua apre azan, nou abitie lir, اللهم رب هذه الدعوة التامة. Nabi Karim inn ansegn sa dua la, me anmemtan ena enn lot dua ki inn donn nou referans la, عمل اليوم والليلة. Ibn Sunni. عمل اليوم والليلة, hadis nimero 100. Alor, ladan, Nabi Karim inn montre enn dua, e enn dua vreman inportan. Li inportan parski zordi, nou leker telman inn vinn dir, inn vinn ros, pli dir ki ros. Lir tou Koran ki ena, li pa fer lefe. Fer tou dua ki ena, li pa fer lefe. Nou tann tou kozri ki ena, li pa fer lefe. Leker la inn vinn dir. E, kouma dir, nou'nn aret reflesir. Boukou bann zafer dimoun fer san reflesir. Kan li fini fer enn gro dega, aster li al realize, ayo, ki mo'nn al fer? Nou'nn aret reflesir. Alor, ena enn kadna dan nou leker, ena enn kadna dan servo la. Alor, Nabi Karim inn montre sa dua la apre azan, اللهم افتح أقفال قلوبنا. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك. O Allah, par barkat to zikr, tir sa kadna dan nou leker la. Setadir, o Allah, donn nou tawfik pou nou koumans reflesir ofon de nou leker. Nou pa pe kapav reflesir parski ena enn kadna ladan. E kan ena kadna dan leker, ou kone ki arive? Pli gro problem. Mem Koran kler devan nou, kan ena kadna dan leker la, nou aret reflesir lor Koran. Mo pe koz langaz Koran avek ou la, hein. Allah Rabbul Alamin dir, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Eski sa bann dimoun la pa medite, pa reflesir lor Koran, oubien dan bann leker la mem ena kadna? Alor nou pe dir, o Allah, tir sa kadna ki ena dan nou leker la, pou ki nou koumans reflesir lor Koran. وأتمم علينا نعمتك من فضلك. O Allah, konplet to bann ni'mat, to bann faver lor nou, par to fazl, par to faver, par to bonte. واجعلنا من عبادك الصالحين. O Allah, fer nou vinn parmi to bann banda pie, muttaqi, parhezgar. An dot mo, nou anvi dir, o Allah, fer nou vinn enn kalite dimoun ki pou kapav vinn fer par dan sa group bann awliya Allah, bann salihin. E pou ki nou vinn ladan, definitivman, pou bizin ena enn ameliorasion dan nou fason de viv. Alor sa se enn deziem dua ki pe donn nou. E answit, trwaziem dua. Ou kone nou, kan dimoun rann nou enn servis, nou dir li mersi. E alhamdulillah, nou koumans pran enn lot labitid aster, nou dir li enpe pli islamikman, nou dir li, jazakallahu khayran. Jazakallahu khayran. Allah donn twa meyer rekonpans pou seki to'nn fer pou mwa. Enn fason pou remersie sa dimoun la. Ou pe fer dua khayr pou sa dimoun la, parski li'nn rann ou enn servis, li'nn fer enn dibien pou ou. E si, koumadir, arive enn dimoun rann enn servis e an retour nou pa remersie li, be nou dir, be, li pa enn bonn manier. Bonn manier, se kan dimoun, kan li rann ou enn servis, at least ou dir li mersi, ou remersie li, e ou rekonesan vizavi dimoun la. Sa se dan nou lavi de toulezour. Ou imazine mintnan, sa dibien, sa khayr, sa ihsan, sa sakrifis ki Nabi Karim inn fer pou so ummat. Ki li napa inn fer? Olie nou poz kestion ki Nabi Karim inn fer, nou poz kestion ki Nabi Karim pa'nn fer pou so ummat. Tou li'nn fer. Dan so lanwit, dan so lizour, dan so dua, dan so kourbani, e mem a lokazion Miraj, enn dimoun dan kabr, enn dimoun dan axirat, kot nou pou ete? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li res akonpagn so oummat dan tou bann moman difisil. Dan tou bann moman difisil. Ziska dan enn hadis li paret, enn sahabi dir, "Ya Rasoulallah, dan meydan Hashr pou ena otan dimoun, lafoul, me dan enn lafoul koumsa, kot mo pou al rod twa, kot mo pou trouv twa?" La Nabi Karim dir li, li dir li, "To vinn rod mwa kot Kawsar, kot Hawz." Parski kan so oummat pou swaf dan meydan Hashr, Nabi Karim dir, "Mo pou donn bwar depi laba." Sahabi la dir, "Ya Rasoulallah, si mo vinn la, mo pa trouv twa." Li dir, "Be to vinn rod mwa kot balans pe pez amal bann dimoun." Parski laba, li pou enn moman difisil pou mo oummat kan so amal pe peze lor balans. Alor mo pou laba pou ed mo oummat pou fer shafaat pou bann la. Sahabi la dir, "Ya Rasoulallah, si pa trouv twa laba, kot mo pou ale?" Li dir li, "Lerla to vinn rod mwa lor poul Sirat." Parski sa moman ki poul Sirat, dimoun pou travers lor la, li pou enn moman difisil. Alor mo pou laba pou fer dua avek Allah pou ki mo oummat kapav traverse lor poul Sirat. Li dir, "To rod mwa dan sa trwa plas la, enn dan sa trwa plas la, to pou bizin trouv mwa." Savedir Nabi Karim, li pou kot avek so oummat dan bann moman difisil, dan bann plas difisil. Kot Hawz, parski pa pou ena lot delo, ena zis sa delo la, e Nabi Karim, li pou donn so oummat bwar depi ladan. Kan pe pez nou bann amal, li pou enn moman difisil. Kan nou pou travers poul Sirat, li pou enn moman difisil. Alor sa Rasoul, sa Nabi, ki'nn fer otan khayr, otan dibien pou nou, ki nou pou kapav fer ankor? Ki nou pou kapav fer? Nanye nou pa pou kapav fer pou li. Li pa bizin nou dibien. Li pa bizin nou manze, bwar. Nou pa pou kapav fer nanye, pena nanye vreman bon lapenn ki nou kapav donn sa Nabi Karim, kouma dir, an retour pou dibien ki li'nn fer. Alor, Nabi Karim, li'nn montre nou kouma nou pou montre nou rekonesan vizavi li. Alor, Nabi Karim nek inn montre enn dua. Ki parey kouma enn dimoun kan li'nn rann ou enn servis, ou pa pe kapav fer nanye pou li an retour, nou dir at least ou fer dua avek Allah pou dimoun la. Alor isi, Nabi Karim inn montre sa dua la, "جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله." Allah limem rekonpans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam de nou par pou sa dibien ki li finn fer, pou sa servis ki li finn rann nou la, e Allah donn li enn rekonpans ki li merite pou sa rekonpans la. Alor, kouma dir, olie nou, nou pou donn kiksoz Nabi Karim kan nou pa kapav donn nanye, nou dir, "Oh Allah, tomem donn Nabi Karim seki Nabi Karim merite gagne." Se vreman enn gran dua. E lerla Nabi Karim dir, kan enn dimoun inn fer sa dua la, ena 70 farishta gagn lord pou ekrir sa dimoun la so sawab, e sa sawab la ekrir pandan 1000 zour, setadir 1000 matin. 1000 zour, 70 farishta kontigne ekrir sawab pou sa dimoun la, zis pou sa dua ki li'nn fer pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa se dua ki pe donn nou zordi a lokazion Milad. Inshallah, nou pou gagn ankor bann lezot dua dan bann lezot lokazion. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e amal lor la, e Allah donn barakat a Bayadin ki prepar sa travay la pou tou bann mousalman dan basti, e nou fer dua pou nou bann zanfan. Allah Rabbul Alamin, par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin fer hifazat nou bann zanfan, e spesialman piski nou koz dua konsernan shifa, alor nou fer dua pou tou bann frer e ser mousalman, ke se swa dan basti ou andeor basti, ki malad, bann zenn, bann zanfan ki malad. Allah Rabbul Alamin, par barakat Nabi Karim, donn zot tou shifa. وآخر دعوانا أن الحمد لله.